Athebula ukunatha njengaba bendlenkulu ngomakhungu onkilane ngovapho omnumano ntshanga sodibandlela Wednesday namhlanje the 6th of April 2022 lapho siphatha khona amagqabi namaxolo siphatha ingcambu siphatha amathambo siphatha amafutha siphatha amakhandlela siphatha imihlaba siphethe iziwasho kaloku xa sinyangayo sithi Wednesday asithaki mntanomhle kukuxelela nje uba iyeza elithile lenza le nale nale naleya yilonto siphethe ntoni iNtsema Nkalimasana sithaka ngolosihlanu khalazo omnye ukuba hayi lo tata lona akazicacise ezi zinto zakhe azicaciswa into echazwayo qha ukuba yenza into ethile. The reason ke mntanomhle is for you to grow so that uyazi uba into ethile yenza lento and uzawufumanisa uba ayiyoyodwa lento eyenza loo nto. Ukuba uyawalandela amayeza you'll also understand i-substitutes ukuba iyeza elithile xa lingekho ndisebenzisa eli. Ukuba wena uqhelela ntoni kwilist kuthiwa ukuba ufuna ukhupha ibekelo nansi list, uba ufuna ukhupha idliso nansi list, you're not going far. Once nje amabini amathathu angabikho ustuck. Eyesibini into is important uba wazi amagama eyeza at least 2 minimum so that xa uyofuna iyeza kuthiwa likho uthi nale linye igama lalo, because abanye abantu abasebenza kwi-herbal shops hayi ngobantu banyangayo, ngabantu abasebenza kwi-herbal shop. Siphethe iNkalimasana ke siphethe iNtsema namhlanje, ine-male ke ine-female. Uba uyayijonga le 40 phambi kwakho ebona mos le ngathi lirasta nantsi nenqayi ibe neenwele eziyokoyoko emacaleni ingathi nguzililo yi-female, kanti le inegqabi leaf yona yi-male. Uzawufumanisa uba ke yona ixhaphakayo kwi-herbal shops yilena eyi-male. Siye sithanda usebenzisa ke le eyi-female, le enalaa nto ingathi nguzililo. Uyabona ngathi nguzililo, yeke le kubhalwe kuyo uba seyifuna ukuba yellow because iyachaneka, ndiyabona uba isizini iyayibetha, but ngapha kwayo nantsiya intle ingapha komale. Yiyo ke le uzawuthi xa ufika ucele yona. Ukuba yikho ke uzawufuna imale. Imale uyibona njani? Yona iba namaququnye ingathi zii-warts, ingathi ziintsumpa, while ifemale iba flat on top and then ibe nale nto i-round apha on top, ibe nezanwele around. Le ndawo iflat le iba nala flower xa uyoyifumana ehlathini. Sithi ke siphethe ntoni yona iNtsema. Inawo ke amanye amagama, mhlawumbi wena apho uthenga khona uthenga kwindawo ekukhumshwa kuyo. Uzawuthi the botanical name yi-Euphorbia flanagani. If awuyibizi nge-Euphorbia flanagani bazawuthi i-Euphorbia woodii is WOODII. Is the same thing. Ukhangela noba especially wena mntu ongonqena uya kuGoogle uride, those are the 2 names ozawuzifumana. I-South African Biodiversity Institute isebenzisa lo flanagani while ezinye ii-sources ekufundwa kuzo zona zizawusebenzisa uwoodii. Into enye ukuba uphinde uthi euphorbia, uthi nje euphorbia ujonge ubana ubona ntoni, uzawubhaqa lena iyi-male. I just didn't take nje igama layo le eyi-male because ikakhulu mna ndithanda usebenzisa lena eyi-female. Kanti the English name bathi yi-Transkei Medusa's head. Abantu baseTranskei masixele uba ngubantu omedusa, mhlawumbi yayindoda enkulu phaa intloko yakhe le eneenwele, bona noba yiloo nto ingathi intloko. Bathi iNkalimasana bathi iNtsema kukweli cala ke, kanti uba uyaphesha kothukela bathi isihlenhle, bathi makhanda kantuli, bathi isihlakahlaka. Makhanda kantuli yiloo nto abantu abangamabhele uzawufumanisa ukubana kwa iNtsema le bayayifaka kwizilawo okanye kumagobongo, ingakumbi xa ucenga ukulwelwa apho sawubiza khona oogodide. Sibiza amadoda amakhulu ke xa sibiza, hey mandingawabizi la madoda okulwa. Apha emabheleni akhona amadoda ayesilwa imfazwe. Uyuthi xa ucaphukile ulibhele ubize wona loo madoda. Khona indoda ekuthiwa ingumanxeba angamanxuluma. Biza loo ndoda ke singayibizi namhlanje. Yiyo ke loo nto kuthiwa makhanda kantuli, isihlakahlaka, isihlehle, namanye ke amagama abizwayo kwezinye iindawo because ufumanisa uba iindawo zihambe zibe namagama. Uzawufumanisa uba kwelinye icala ayaziwa ukuba yiNtsema,
okanye iNtsema yenye into, Nkalimasana yenye into. If uya kuGoogle ke mntana omhle ungaguglishi oNkalimasana uzawubona iifoto zoosisi abahle ubona uba ngubani Nkalimasana, yifani yakokwabo yena. Khangela uTranskei Medusas yethu okanye ukhangele the botanical name. Sizongena ke emayezeni uba iyeza lenzani. Ndigqitha nje kwinto ethi I searched literature mntana omhle uzama ukhangela ubana abantu abaphandileyo bathe liyeza lenzani. Khomenta ke wena uthi ubana ubhaqe nto wena bathi yenza into ethile, andibuyanga nanto. Is one of those cases apho uride usearche ngoGoogle DuckDuckGo, usebenzisa ii-meta search engines kuba uzama ukhangela noba kubhalwe phi, noba kubhalwe China. Akukho nto ndibuye nayo mntana omhle ukuthi ngokwesilungu bathi yenzani. Nazi ke ezakho mayezeni. Yabona namhlanje siyenze kakuhle le nto kuba sibalekwe yilaa ndoda ibhalayo. Yabona laa ndoda nje basithethe iyabhala, balekile laa ndoda kodwa izawubuya ngomso. Ibaleke nje namhlanje, ikhona apha ileqe khona laa ndoda ibhale ebhodini. Sathi masiyibhale olu hlobo, izilonda. Wena mntu uneproblem yezilonda ke uzawudibanisa amayeza kokwenu okwenza izilonda, but lena into ingena kula mayeza okuhlamba. You get tempted kokuthi yenza ngohlobo nohlobo, mandingene kuloo temptation. Apha ixesha elininzi mntana omhle uzawuthatha le ntsema, le female besithethe ngayo, gximfi nobisi lwayo kuloo ndawo, uyidibanise. Ikakhulu sithanda uyidibanisa namayeza okutrita izilonda. Yabona amayeza esiyazi uba eli yeza litrita izilonda, silidibanise naloo mayeza anjalo uthobe inyawo. Yabona kukhona ke liyeza kuthiwa umnungumabele kanye bathi umlungumabele. Sigreyitha ingcambu phaa kulo elaa yeza, sigreyitha laa ngcambu because ingu-analgesic yona, iyi-pain killer ethile, ingakumbi apha tropically. So sizidibanisa olo hlobo. Wena mntu wentsumpa ke libali lide elidala yaziwe into zinamabisi, not only lena nezinye ezinamabisi ukuthi ziyayinceda intsumpa. Thatha wena ufake kuloo ntsumpa kokwenu. The rule ithi qala ngentsumpa ibenye efihlakeleyo so that uba ureactile kuloo nto ubuzama ulwa ngayo intsumpa noba yintoni, kungachaneki the whole skin. Imagine ubuza yi-apply le nto the whole face, iza kuchana. Yaphinda yasebenza le nto kumayeza omgqwaliso, abantu abalwimigqwaliso. Ukulwa umgqwaliso ke, omnye uzawuhlamba, omnye uzawufutha. Nazo into ezenziwayo. Omnye uzakwenza le nto kuthiwa yipaste, ipaste agximfiza adibanise nento zakokwabo, ayi-aplaye topically, ayiyeke ihlale, azothi emva kwexesha elithile ayihlambe off. Ulwa umgqwaliso ke loo mntu. Abanye ke bagxotha izilwane. Ndayiva ke kwiakhademi yakwaVusilanga lena ukuba iyayigxotha into ezizilwane. Ichazwa ligqirhakazi elithi mna Bhele kudala nyanga andifiki koku kunyanga iNkalimasana ndigxotha ngayizilwane. Wayichaza ke uba udibanisa njani, athini. Bagxotha ngayizilwane ke babe non-specific silwane noba siza ngoluphi uhlobo umntu afake iNkalimasana yakokwabo. Omnye esebenzise kwiinto ezokuphengulula, into ezifihlakeleyo. Mhlawumbi kukho le nto noxa niyohlola ithi cace, kukho lo mntu unithakathayo unibetha ngetyholo. Uyayibona laa nto, ngoku nifuna umkhupha kwelaa tyholo ancathame kulo. Iba yisebenzisa ke le nto kumayeza oxhela. Xa ufuna uxhela okanye nawufutha uba ngayo endaweni uyohlola kubhaqwa nto, ukhona le nto ikufihlayo, dibanisa namayeza okuzilungisa. Phengulula, ungamshiyi ke mosasithaki namhlanje, siyazincokolela nje. Faka amayeza njengophengulula ukwenzela uba ezi zinto zifihlakeleyo ziphengululeke, zivele elubala. Abanye ke mntana omhle bayisebenzisa kwiinto zokucupha. Ukucupha ke yilaa nto ethi ukuba uthe ubani wathi makwenzeke into ethile. Bona laa nto ka-if then. If kuthe kwathi then makwenzeke into ethile. Bayisebenzisa ke kwezicuphu, baphinde bayisebenzise kwiimpinda. Xa ubuyisela izinto phi, back to sender. Buyisela izinto back to sender, bayayisebenzisa le nto, bayidibanise namanye kamayeza abuyisela izinto kwii-senders. Ngabantu abanemisindo ke abalwayo abathi nam ndingumntana omntu, ndizelwe ndidikwe finish, mazilime ziyetyeni. Uyayibona laa nto, bakufakele iNtsema. Bakhona ke abaqinisayo kwangayo le Ntsema.
baqinisa mntanomhle bayisebenzise njengelabatheka. Uzawuyiva mos into yelabatheka, bazayisebenzisa njengelabatheka babethelele ngayo emva koba kukhe kwachelwa. Uyayibona mos le nto uba sisasebenzisa amayeza. Okwesi-8, kumntu onengxaki yomlambo, eli ke ibali libali elidala lokuba inkalimasane le iyanceda kumntu othe wagubhuka, ubuwela wena umlambo okanye ubuyokha amanzi kuloo tepu ebusuku sekutshona ilanga. Xa ubuyayo ugubhukile kuthi unomlambo, iyasetyenziswa ke inkalimasane idityaniswe ke mntanomhle ukwenzela uba kuphume laa mlambo. Normali ke le nto lena yemilambo ifuna siyijonge. Enye izinto sizawudinga umlambo kanti ziingxaki zakowenu ezifuna uba uyohlanjwa ngezinto zakowenu sityhola imilambo. I know of umntu owaye kwi-allergex, okwe kule allergex ikliniki iyazama ngale allergex ikliniki itrita into engenamva namphambili until umntu wagoduka wokwenza into zakokwabo, next day ebuya yonke laa problem ibimfuna i-allergex ibiyekile. So singabalekeli emlanjeni ke kanti yenye into, okanye singatriti kuthiwa yi-dermatitis kanti le nto lena ugubhukile. Unumber last ke kule nto esiyiphetheyo namhlanje, sithe kuwo nje amayeza okulwa kumayeza ohlanganisa ngawo, kumayeza strong uzawufika befaka ombheza bayalwa abantu kwezi kona besebenzisa inkalimasane. Iyalwa le nto kunoba ubusazi. Liyeza elikhulu ke umakhanda kantuli, liyeza elikhandayo kuloo ndawo likhanda kuyo. Khanda kukhandeke mntanomhle, nawe zifumanele mani ube nalo. Phambi koba siyeke ilale ke sifuna uthi wena mntu okhoyo kwezi WhatsApp groups zalapha ekhaya, wena wawukwi-academy, into ezawukwenzeka yilinde sibhekisana kuwena mntu owadikwa nguWhatsApp uthi bandidika baxoxa ngamayeza bade bayeke waphuma. Is important uba uyayifuna uba iphathe le nto siyizamayo ubuyele. Sizawuba nee-catch-ups apho sawumane sidibana once a quarter sikhetshaphe. Nantso into ebesiyiphethe ungade kube mnyama ugqibile ubhela uthethe wade kwamnyama. Siyekile ke yalala siyodibana Friday xa kuthakwayo camagu.